Itulah, Pa. Lah tahu mama do kapatang mama mandi mode itu lo. Ah, kadang aianyo ketek. Ah, tu kadang-kadang mati se aianyo lai. Cubo cek pompa lah, ndak masalah pompa liak. Jadi, Pa. Ndak ado masalah kok, Pa. Kok masih ado anginnyo kalua, ha? Ndak pompa angin tu dah. Pompa aia, pompa aia wak cek lakang lah. Ndak, bia papa mancek sorang lah, kek baju tu lah. Ah, yo kan? Pompa aia ang masalah, ah. Oh, yo kalau gitu awak ganti se pompa awak lai bantuak pompa tetangga awak tu, Pa. Tomorrow. Ah, baru mantap aia, gagek aia kalua. Ah, tu kan, batua kecek mama kan? Tumben mama santiang ini, biaso ndak ado manyambuang cak lah. Alah. Assalamualaikum. Salam. Ah, kaba, Mai? Pai nyapuik pompa aia dah. Pompa aia? Baa mukasuiknyo dah? Patang urang rumah udah nyalang pompa aia, wak. Oh, kapatang tu kan kecek papa nio pompa aia bantuak punyo tetangga, tu mama pinjam punyo Uni, Pa. Eh, baa kok basalang? Bali bantuak punyo tetangga tu, ndak basalang punyo urang deh. Eh, buka lah liak ah. Nah. Sabanta yo, Ni.